皆さんこんにちは。国連環境計画の本田と申します。今日は国連環境計画日本で2年に1回開催するグローバルダイアログに皆さんようこそお越しいただきました。しかも今日はなんとスペシャルゲストとして小坂さんに来ておりますので、小坂さんぜひよろしくお願いいたします。どうもよろしくお願いします。よろしくお願いします。自分の周りから始めていくっていうことなのかな、だからこういう話すると必ず自分以外っていうイメージが出てくるんで、そうですね、環境っていうのは自分を含めた環境なんだっていう。We need to look at issues which are the big issues facing us. The oceans are full of plastic waste. How do we work together to minimize that? How do we prepare for future possible pandemics and the waste that they will produce? How will we cope with the ever-growing mountains of electronic waste?商品自体がもう環境に優しい、もうリサイクル素材を使ったものにするとか、サステナブルな素材を使って商品自体がまた循環していくような、商品から商品を作っていく中で CO2 も削減できるみたいな、そういったことで我々小売業アパレルっていうのはお客様とか社会とか地球にサービスを提供するとか、新しいその商品を提供することができるかなというふうに思ってます。こういった環境問題って非競争分野だと思うんですね。そういったところについては、やっぱりご同業も含めて協力をしてやっていく。本当に敵は地球環境のそのをどうするか、破壊だって、環境破壊だっていうことで取り組んでいくっていうことがすごく大事なのかなって考えております。事業者さんたち向けに勉強会みたいなものを開いて、皆さんを巻き込んでいって、一緒に安心安全な売り場を作っていこうといった動きをしております。この巻き込みやっぱり大事だな。この3社の皆さんから例えば先ほどのカーボンニュートラルやろうと言ってたことを非常に心強く思ってます。やはりその社会全体を変えていくと、まさに先ほど言われたようなこの新しいかっこいいというような考え方ですかね。だから価値観を根付かせて行動変化していくと、これがものすごく大事なことだと思ってます。特に長期的な取り組み、日本以外世界にどうやって広げていくかというのがやっぱりこの地球を守る上で重要だと思います。その中でこの UNEP っていうのは国連の中で唯一環境を専門とする国際機関になっておりますので、そういうふうな国際的な取り組み、あるいは取り組みがきちんとできない途上国に対して日本あるいは他の先進国が技術提供あるいはいろんな支援を行っていくというのも合わせてこの地球という守っていくためには必要だと思いますので、気候変動にしても、生物多様性にしても汚染にしても全てつながっているっていう、どこから手をつけるかじゃなくて何か手をつければ全てつながっているので変わっていくっていうことだと思うんですよね。こういうのが見れるとワクワクしますよね。通常の消費者となんか生産者みたいな分かれてる、勝手に思い込んでるんですけども、よく考えたら同じ生産者で消費者であってっていう、なんかすごくなんか動いてる、ちょっとついていかないと出遅れるみたいな感覚がすごくあったので、たくさんの人に見てもらいたいですね、今のこういう会話が。サステナビリティでゴールはある程度明確なんですけど、やっぱり行く道は白地図みたいなもんなんで、いろんな人がいろんな道とかいろんな協力していけばいいと思うんですよね。そういう点では今話があった企業もそうですし、行政だとか消費者の方々が一緒になってやっぱやってもらうような、その地図をどう作るのか、なるべくでも早くやった方がいいねっていうのはあって、それを力強くやっていくのがすごい大事かなというふうに思っています。皆さんありがとうございました。ありがとうございました。We are happy to see you today hosting this session on plastic waste reduction and towards the Osaka Blue Vision. Of course, less than 10% of plastics are recycled globally. This puts pressure on all of us, puts pressure on developing countries to become dumping grounds for richer countries' garbage, and is a just overall waste management challenge. G20 大阪サミットでは2050年までに海洋プラスチックゴミによる追加的な汚染をゼロにまで削減することを目指す大阪ブルーオーシャンビジョンが各国の首脳間で共有されました。こちらの下の方が新しいシステムになっておりまして、新たなシステムでは地域コミュニティと契約した事業者がその地域からペットボトルのみを回収しまして、有価物として再資源化事業者へ売り払った後に必要経費等を差し引いたものを売却益としまして地域コミュニティへ還元する仕組みとなっております。ペットボトルとか洗ってああいう風に出したら買ってくれるとか、なんか分かりやすくなって、そうですね、絵があったらじゃあうちもやってみようかなっていう、さっきも言ったゴミにだからならずに終われるっていう、飲んだけど資源なんだっていう。東レのサステナビリティビジョンではですね、持続可能な社会の実現のために、ご覧の4つの課題に
対してトレグループの革新技術と先端材料を用いて、2030年に実現すべき5つの目標を設定しています。We have a pledge for all the districts and also my metropolitan authority, which says that we are working toward eradicating avoidable single-use plastic. We launched our own plastic green carrier last year, which do work and is fully compostable. Another initiative was launched with the United Utilities, which is one of the main UK water companies, which was putting around the whole of Greater Manchester fountains. It is the Grab Your Cup campaign. We work with the coffee shops in the centre of Manchester to encourage people to switch for reusable cups rather than paper cups. 天神祭りゴミゼロ大作戦の実行委員会というのを2017年に立ち上げました。露天商の組合ですとか、地元自治体である大阪市さんももちろん入ってくださいましたし、ゴミ処理の事業者とか、さまざまな環境団体がもちろん呼びかけまして、さまざまな立場の人が一緒にこの問題を考える場を作りました。大阪もやっぱ確実にこの数年で変わってるんですよね。もちろんです。綺麗になってますし、皆さんの意識もかなり高まってますんで。はい、ぜひ。お祭りいっぱいあるじゃないですか。いっぱいあります。すごく綺麗になってます。こういった日々の生活からビジネス、それから広がりを持って、対象も様々、それから解決に至る道のり、時間軸も様々ではございますが、具体的な事業の積み重ねでございますので、こういったことのノウハウとかっていうのは、環境上適正な廃棄物管理の世界的な拠点という UNEP-IETC の活動の、お役に立つのではないかなと思っております。Climate change will absolutely increase pandemic emergence. Absolutely no doubt about that. Warming temperature will mean that animals will change their distributions. They will go together more. Humans who rely on animals will need to kind of forage, go deep, exploit more resources. That will expose them more to viruses. We will get more pandemic. Climate change will make more pandemic. I think we'll have to start changing our culture, the way we live, the way we are eating, animals at a rate, and having millions of animals from the wild as well as billions of animals being slaughtered to whet our appetite. So I think we have to fundamentally rethink on the way we live while also looking at alternatives. I also would like to highlight the fact that we are looking at sustainable food systems. When we think about wet markets where live animals from the wild is being sold, and livestock industries, both are contributing to climate change eventually. We have to find alternatives for that as well as for plastics. I want to get back to the fundamental business of science without politics intervening. And then I think we can do something. As soon as it becomes political, other agendas get in play and we lose the power. Okay, so power back to scientists. So there arises a question that if there has been a surge of plastic waste during this pandemic period, will all these plastics are getting the proper treatment and restricting the pollution in the environment? It is very important that there should be a paradigm shift towards the circular economy. The safe management of healthcare waste is extremely low. They highlight that some countries have very good coverage, but there are some which have very less coverage. So this is the spectrum that we're dealing with. We are dealing with the entire world. Till everybody is not prepared, nobody is prepared. So we really need to treat this as a global problem. Structure of the good waste management is going to help us prepare for the pandemic or wherever or whenever it is, because such basic system is going to be the basic, like a foundation of the good solid waste management. Clear healthcare waste management plan based on the data and analyze the current situation and progress, as well as identify issues to be solved. Electrical and electronic waste is basically any electrical or electronic equipment that has been discarded
and basically covers anything that contains any electrical circuit or batteries. According to the latest numbers, in 2019 alone, the world generated around 53.6 million metric tons of e-waste, of which only about 9 million tons were officially documented as collected and recycled. And the generation of e-waste is actually increasing much faster than the recycling rate, so it's very clear we have a big problem on our hands. e ウェストには有用な物質だけでなくて、様々な有害物質が含まれています。そのため、不適切なリサイクルを行うと、環境汚染を引き起こす可能性があります。同和グループでは廃棄物処理と精錬の技術を融合させることによって、環境汚染を生じることなく効率的なリサイクルを実現しています。This vicious cycle, which is, like race to the bottom, where everybody is competing for the last penny, and because of this competition in the market of the PROs, you have very, very unrealistic pricing. It is about partnerships, and it is about collaborations, and it's needed, and it's really to find your position. We can't be stepping on each other's feet. It's about collaborating and try to work together to solve this problem from every angle. It's been a wonderful 3 days. A lot of rich discussion, a lot of very varied discussion, but our sincere thanks to them and our sincere thanks to Government of Japan for their continued support to IETC. But as well as next year being UNEP plus 50 at 50, it's also IETC at 30. So 50 is the new 30, as they say. So it's still very young, and we look forward to continued collaboration, support from Government of Japan, Municipality of Osaka, but also to widen our network, to widen our partners, so that we can build on the excellent foundation that IETC has established over the last 30 years.